Hello, phunpite. Kin sak tlang tu in um tlang i sing. He video sungin ning zavekin hnuk ning sa ding. Tuna khat Zanniat ram le Zanniat miphun hrang na perhiam ngaingai le kho, Kawlram a um tengteng, Laitlang a um tengteng, kul a um ti hnak thu thawn. Kin rinsan hnak minung pahnih thawn, thurel tlang hnak ngai tlang tu i sing. Minung pakhat sawn tu i si pa te fangin. Kin rinsan hnak Salai Kuku, Pa Zam Rel ni ai, amah hin Kawlram lama Bible tlawng sia ka lo per ong, vakvai hmun Malaysia, USA lam kha tu seh. Zanniat pawl kawma upa te kha lo per ong ai. Tun he USA, Texas Midland ah nufa thawn um teng i. Pakhat sawn tu ai si pa te fangin tuna Lawlawsia Canada um tu Salai Thang te i ai. Amah he Canada ah Advanced Diploma in Biotechnology ti hnak te ka tuah tlawng ben tu kha i ai. India lama kin Pu Raza Thang thawn hmun khat leileng tlang theitu minung kha i ai, kin rinsan hnak ngai kha i. Cian pawl kawma upa kha lo per bial bo de i. Canada thleng hnuah kha tu seh, Falam peng huap lo le kho, kin Chin huap pui in kha tu seh upa kha lo per liang lo tu i. Cia, tuna, amate ai a rel hnak ngai tlang tu in sawm tu ni sing. Zanniat len le Zanniat miphun hrangah na perhiam ngaingai le sung kho Kawlram a tlung lo le kho Kawlram a um tengteng. Kin ku lo. Kon tin na ruah hnak um pa. Zanniat it le kho Zanniat ram a tlung tu i. Zanniat len hrang na ning perhiam le Zanniat len a um tu i ti he minung hnih khat te a comment hnak tu hmu dei. I le he mi he ruat fangin, kin pa te rel dan in tu khuazing lai rel i. Tun san Christian san a tu Pathian remruat i. Zanniat ram sungah um hiam hlen mana i lo a cia khuazing lai rel hnak mana. Zanniat ram sung um hlen tu kha um ngai kho, khual tlawng hiam na pui remcang thil lo, tlawng ben lo, sum sawn ai lo. Ti bang kha um ngai kho. Ca ramdang lam khai feh hiam mana feh tu khai kin um a cia feh hiam lo na pui. Nu le pa u le naute ruai hnak man maw i lo le kho kin dinhmun ah. Pe bel bo lo man hmailam ah khua kin ong thei deuh pang. Kin khangso thei deuh pang ti hmailam ruat a. Mitthli thawn, khua le ram ngai thawn, ramdang ah um cia co tu kha kin um ngai kho. Khuazing lai rel hnakin ruh phum khai ramdang lam ah kin um liang lo. I le, hemi tlung tu vut bo tiang khai he kin thu i lo a, Pathian remruat khuazing lai rel i ti he ruat thiam kin kul. I le, kin um hun ṭen in, Zanniat miphun ca, kin ram ca, per tu he sawm dun so dun kin nuam. Ca tlung ben ta tlung tu um hlah. Ca na per kin hiam ngaingai fang tu Zanniat ram ah per kin kul pan i. I na pui khal kho Zanniat ram kin tlung le fangin zai per tu ti he tu pui ngai kho. Ca ta in kin na per fangin ai sun kin bawm tu, pum cawm hnak zai ngah tu. Ti he kul le tu lala. Mer ben lo a kut si ngiau a tau kul le thiau fang khai tu cia. Ramdang lam a tu au ong li na pui ram sung tlung hang kho dap bang kiau hang kin ti le thiau fang khai cia. Mer thil le tu lo i sing le. Khuazing lai rel hnak kin um hun cang te na. Kin ben tawm neu in, kin khua le ram caah per tu he sawm dun so dun i sing. Ca tlung ben a, pum cawm hnak teng kha ngah ben a, per ben mer ben tu i le sing kho, tlung ben ta cung tum lo i tin hmu i. Ele kho. I hang, ele kho tu he tin ti nga sing. Tlung tengteng kul maw ti hnak thu ah. Miphun in kin rel fangin tu kin per tu hmun he. A kon lam, kin feel cia kon lam i ti hnak ruat kul lo zai. Cia a miphun, tunai kin na per tu hnak tu a miphun in Kawlram lam ai um te hrangah a kin ti fangin tu a cia a dan dang. Cia lo in, kin miphun hrangah kin ti fangin Tuna kei he Ottawa um kini man cia Ottawa i i phunpui te i lo in i phunpui te kontin kilkhawl tu, kontin khangso tu. Cia bang thotho ning USA i um te pawl khai ning USA ram i um i phun te maw, kin Zanniat phunpui te kontin khangso tu, kontin tawkdun thil tu. Cia cia miphun in hna per tu cia tin ruat i. Cia bang thotho in cia hna a kau sawng kin ruat le khotu leilung vum in a international in maw. Cian a ram sawng lam tian kin ti le kho. Cia tiang in cia a kin na per tu dan, kin huap tu dan a zir in cia cia ruat thiam kin kul sawn in ruat ding. Cia man miphun hrang na per le khotu Kawlram tlung tengteng ti hnak tu tunai i rel hna bangin a kul hnak um le a kul lo hmun um tiin ruat ding kho. Awle, cia Facebook lam tun sana social media cak ngai in feh thil rian ro kin cang ai cia Laitlang khuate bik re neu kha Facebook neu kha lo dai liang lo ai cia tuna Facebook lam in Zanniat pawl kom lo le kho, Zanniat mi ai bulpak neu kha tu se, kinmah kin Zanniat mi song lo le kho, Zanniat pawl kom neu song ai kin thil buan hnak a dik lo ti ai kin hmuh hnak i lo le kho, a khelh te i ti ai um hnak ta pawl he Facebook lam ah au liang lo fangin he kami kinmah Zanniat miphun hrang lo le kho, Zanniat mi hrangah a phathnem hnak um maw, zei phathnem hnak um ngai lo pa na hmuh dan ta kon tiang um pa. I, a bai zong rel fangin tu a pha ti ing. A pha tin ti fang mi hrekkhat amate kin sik le sing kho, a hming tu sal li lo in Kawlram lam te he cia ning na per tu cia ti, cia ti deuh i tin amate upa rori sawh deuh in rel pang le kho. Kami amate tihsan hrim anga ruat ei cia a cim dun lam ang sawn a hmuhnak tang he a kon ti anga kin thleng kul hnak om maw maw kon ti angin na ruah hnak hua si. Cia tu a lang tu ai maw Kawl pawl hi tu khan sa chet thawn poimaw hang e. Cia tabo tian maw sante hnakin kin USA Trump in cia social media hmang ze le na. Hmang ze le Trump in cia ni siar ai a thil bawn hnak te pawl, sorry, Facebook tengah Twitter a hlat ṭiau le. Cia hrekkhat ten tu kul lo ti cia a Twitter he a hiam hin sik thil siau i kho. A lai ngan hna. Cia pon ka sia roro in khai ngan tu khai um pah. Maw bulpak in hrekkhat mi poimaw ngai ngai ngan tu khai um pah. Cian Trump in tu zei a thil ti hnak i ti fangin ni tu transparency kin ti hnak, kin pon in kon tun let tu sing. Kia zalen ngai in na, freedom of expression kin ti hnak, zalen ngai thu rel thil hnak maw. Cia cia hmang tin. Cia tunlai sana company puipui te in cia hemi freedom of expression kin ti hnak transparency cia a daih lo ngai e, matua rel, matua na rel bangin kum, tuna Kawlram ah Zanniat pawlkom nei ti nga sing na, a kon tu, a kon, a zeiber pawlkom tu rel lo in maw. Cia pawlkom in cia amate daih hnak lek hlat tu le amate daih lo hnak tu kham tu ti salai. Mipui lam in tang kon tian ti ruat pha tam ngai um hang e. Cabang thotho in tuna media he, hemi he a Zanniat thu leng i lo media thu hrimhrim ah maw. Media feh dan i. Ciaman cia kon tian sawn tu, sawn tu lo. Cian a hlat tu te in tang. A thupui tu, hrekkhat te tu, kin daih tu ngai khom in u dan lo zei i lo im. A dan, i daih tu um tu, i daih lo tu um tu. Cia i bawm tu um tu, a dan. A thupui tu, thufehpui tu cia, a poimaw hang. Tuna, kin Kawlram lamah, matua na thu zawh hnakin Kawlram lamah pawlkom in na, a thu hlat hnak, i hlah le, mi in cia pawlkom ei a na per dan, maw? A comment te, cabang, rel fangin cia, a thupui maw tu zei i, mipui te in cia, he kin daih hnak pawlkom in he a zei ber, zei per i, i lo im. Zei per i, kon ti bang dinhmun hleng i, mipui te pawl ei rinsan tlak in Thu kin hlen awm maw? Cia mipui ten a ling hiam ma ngaw ne. Cia man cia poimaw tu zei ti fangin pawlkom in cia kin na per hnak te pawl he regular ngai in cia mipui te ling ruai kin kul e. Kin ling ruai lo fangin cia ai caan thei bial hang e. He kin pawlkom tu, cia nia cia caan ai ama te rel hnak tu cia ti tun tian zei i pa ti thei e maw? Cia man cia poimaw tu pawlkom kin neih hnak te in cia ama te pawlkom na per dan he regular ngai in tun a cozah te khai i lo im. A cozah te khai he regular in update he pe ṭiau te mipui te hnenah. Cian kin mipui te in civilian te pawl in maw? Civilian te in khai a cozah hnenah kum khat ah tangka cia za i lut i, i suak i tax return kin Western dan in na. Kin bawn ṭiau hnak he transparency e. Cia bang thotho in kin pawlkom neih hnak te pawl in khai a na per dan te, ama te kon tian hleng i, i hla le kon tian ben i, ben lo i, cia bang te mipui te phangai kin than ṭiau se lai. Mipui te in tu, aw, i bang e, i lo im. A daih lo tu te lo, a daih lo bang in rel bang ngai. A daih tu te pawl in, he tu a phai te kho tu, a bawm sinsin tu i bang e. Cia man cia, kin kul hnak tu, hemi mi te rinsan tlak tu in cia, thu in khai kang kin kul maw? Media lam ah khai mipui te ling thil tu in kang kin kul. Kin thu feh hnak a pha, i le kho tu mipui in kin bawm sinsin ngai kho. Cia bang te cia, mang thiam tin, mang thiam kin kul tin ruat ing. Cia matuai rel bang in cia, tun lai kin pawlkom tam sawn tu hrekkhat te tu a thi maw, a nung maw khai ling lo e maw? Cia bang te khai um bial e. Cia, cian ama te policy tang kon tian hleng i, te bang te khai um bial hang le cia, a poimaw tu regular ngai in he, kin pawlkom neih hnak te he, mipui te ling thil in cia thu he hlat ben ṭiau sing lai. Cian mi te sawm ben ṭiau sing lai. Cian activity nei ṭiau sing lai. Cia he pawlkom dinhmun le mipui te karlak ah kin poimaw ngai tin ruat ing. He ti ni leilung vum he social media tun san tu minung tampui a ko hna ang pan social media san i le, he ti a Facebook te a au liang lo, YouTube lam ai tu se, then email lam, email group lam in khai tu se, cia lo um liang lo i le, ram khangso tu hnak ah sumsaw in na per tlang kin kul de i bang pa in cia, sumsaw te felfai ngai kin hmang thil tu hnak tu social media cak ngai kul i. Cia man cia social media in cia thu zawt dun sut so kul a cia interview dun sut so kul i. Um dan a tun he MP he kin cuhsah tu tu ai su tu. I le kin cuhsah fang in MP ngah tu he ai su. Cia mi pa he, kin ma Zaniat mi, Zaniat ram hrang a per tu pa i ai cia Zaniat social media te pawl in interview sut so hlah i le kho. To meng khai thei. Sa, ama pumcawmnak ngah na lam ti to le meng khai thei. Cia man cia, he mi he, kin MP pa kut song ah zei per thil na um. Kin MP pa kut song ah budget zeizah tlok, zeizah hmang zo. Ama hmang pang um ti he, social media ten cia, interview sut so, zawt sut so fang cia, kin feh man thil tu i. Ai ru hnak, ru ka ai hnak he, social media cak fang in, interview dun sut so fang in, he mi te he pai tu i. Cia man, ram khangso tu hnak ah pakhat tu social media cak kul i le zawt dun sut so kul i, ram song um man, ram pua um man ti lo a, kin zawt dun thil dan dan a zawt dun tu le, tin cia pawlkom te kin hat tu, budget ne neu tlok hnak te pawl khai, a man a dik cang hmun a feh tu i. I mu dan ah. Cia mi hrekkhat rel in rel liang lo hnak a tu ramdang lam ten, Kawlram lam te thu kin rel sah liang lo, a zei rin ling lo. Tia kin ling lo hnak, zawt liang lo hnak kha ni te hrang a tu ko te nga sing kin hnai hnok, a hnai hnok tu so na kin lo ruat ang tengin ama te ruah dan he cia ti i se lei. Comment lam ah kha share tu ve si. Cia, nang na hmuh dan ta kon ti nom pa. Cia, kitiang pa tun tu, kima Zaniat mi te a, kin hmang thok hnak a lar ber social media tu Facebook i le. Facebook lam ai comment dun liang lo khai he, a suk kul hnak khai tu kin um. Zeihman ti fang in, a lu le tawr in ling lo pa comment dun sut so, comment dun hnak lek share a cia comment dun bet sut so. A thu la hnak pui, He a target a goal he kon teng a sung na pui pa. Ti ka ling cel lo pa ti dun sut sau khai he lo pha lo. Cen Kawlram lam a khai he kin pa te pawl khai committee ding a he maw. Na per tlang na pui he cia committee song ah Facebook dai thiam cel lo khai um a cia. Kin ma minau ne neu pawl sawn el dun miah mau le cia committee ten ka ling hlai lo tiang khai um tu man cia. Cia cia comment dun sut sau khai he. Pui zen lang dun tu lo khai he tu pui ngai i. Eman ti fang committee a thu hlat nak i lo pui tete cia committee a hlat buk bau bang a. Cia thu lang dun sut sau khai he. Thu fe dan ding lo deuh man ni sing. Cia phun dang ti le sing Kawlram dang lam kin te he a fa te i sing ai. Kawlram lam ai kin pa te khai he kin hang nau ta ang pu hu ne neu ang a kin a thu pe sut sau khai he a pha lo na um i a cia sum sawn le zai ring kin bawm ben long lo fang khai he. Cia ama te hrang an hai nok na khai tu um tu pan man cia. Emi tu zai tia sing a cuai khai dun tu ku ngai pani comment tu khai ralring thiam kin kul. Cia comment tu lo khai i lo i comment tlang dun tu cia tu he a lu a to ling pang let comment dun sing lai cia. Thil ti nak he thu pakhat he pan phun nih tan in tu lang thil cio. A pha lam i tu se, a nuam lam i tu se, langsa thil i man cia. A pha lam a langsa dun a pon ka mawi neu hmang tu le. Cia, ai su ka thin ur thei tu lo hnak neu a, a pha lam neu a langsa dun thiam le si ko. Kin thu he fe mawi tu zian zo i pon bau ba, pon sia ba te he hmang lo sing lai. Kai he pha tu i. Kin miphun, Zaniat miphun le Zaniat ram hrang ah khangso tu hna kin na kin per fang in he, bulpak kin na per maw, pawl kom in na per fang in he, kin miphun hrang, miphun pui hrang ah kin hlawh fai thei tu sawn in hmu pa si. Thu, san te hnak ah, bulpak in kin ti fang in tu na, ramdang lam in khai tu se bulpak neu in mah ram song ah, pawl kom kha kup hang lo in mah bulpak neu mah khua te na maw i lo le kho, mah hiam hun hun a maw, paisa neu in bawm tiang pawl i lo le kho, a bur pui in na per tlang he a kon he, pha sawn deuh in hmu pa si. Lai Thianghlim song a khai um bang pan cia, pakhat ta nang pahnih pha sawn i ti in maw cia, pakhat sawn te pang i le kho pakhat in thau thil, tomlawn dun thil tu ti i. Cia man cia, Kawl lai ai, kin zir ruang hnak, kin Myanmar ram lam a khai. Thing fungkek neu pakhat he, ek bai neu i. Pahnih pathum pali tom kio fang in tu ek thil nawn lo. Cia man cia, kin per tu hnak ah, tu um i. Ka bo ah, i nu le i pa sik tu hnak ah midang ai sik bawm tu li hnak i lo i. Keimah private neu ah sik tu le per tu hnak i. Cia fang cia, i ben tawm neu ah kin ral um hrang ah khai midang hmuahhmuah auh li hlan ah kin ral um neu ah pawl kom ah cia per tu hnak i. Cia man cia Zaniat miphun pui ca tu pakhat neu in tu pe tu pe thi le kin pe ben hnak he tam ta khai thei. Minung tam a na per na tu thil tu pui ah tu pawl kom ah per kul i. Thil te nau ne neu ah tu private neu neu in khai per a sing kho, khua neu neu in khai per a sing kho. Um dan ah tun bawl lio te khai a pa hming keng in Senkul Foundation tin na per thliah tho i. Cia khai ne amah Senkul fate pawl i le cia, miphun pui ca per tu fang tu Senkul fate pawl ai per hnak ta hnak in miphun pui ah tel tlang per tlang le sing kho. Ai tam sawn be per ben tu i sing. Ai hang. A pha veve ti ing. A pha veve. Bulpak na per kin ti fang in tu a bai zawng in ti, mi hrang pon zawng sing le, zawng le sing kho tu activist na, activist tin ko de. Cia activist te pawl in tu amah te daih hnak, a pha in a ruat hnak, amah te per ben hnak tia cang neu in per thei. Cia bang cen, cia tiang lo in, pawl kom in, group in maw, per kin hiam ti le kha tu, cia khi pha sinsin. Cia pha sinsin tu, cia mi pakhat lek ta hen tu pahnih tu pha sawn e, pathum pha sawn. A group pui in kin um le kho kin pha sinsin. Cia tuna Sik fangin Western ram kin hleng fangin cia ai suk hai bulpak in mah khua le ram hrang tu per ṭen in hmu ing kho. Tuna kin sam hnak tu group in na per kin thiam lai lo maw, kin sam lai in a tu hang. Cia tun pen ram pua lam te rin he pawlkom rin ding ngaingai kin ben lai lo. Cia tiang i sing le a ruat lep lo lai kin cang i le cia man cia group na per he a har ngai. Bulpak na per tu ai su rawn li kul lo hang tu. Cia group na per he a har ngai. Group na per he kin kul ngai tin hmui. Zeiman Zaniat pawl, Zaniat mi ah pawlkom khiami a group a na per he kin tluang thil ngal lo. A zei ber he hnai hnok hna a um man maw maw, zei ber man i ni ti hna na hmuh dan neu tang kon ti ang um pa. Cia he tun te keimah khai research bawl li teng ing. A daih tu ber khai i cang ve tu, midang te khai daih tu ber cang tu siau ngaw ni. Cia kinmah tlang tlang he research dun li i sing. Cia Zaniat mi he na, keimah i background in rel fangin cia Laitlang a khang te, cun Kawlrawn ai khang te maw? Kawlrawn ti fangin tu Laitlang lo he Kawlram sung ai um te ti nga sing maw? Khang te, cun rampua lam ai he India ramri, Kawlram ramri maw? Hetiang khang te, Malaysia khang te ti nga sing. Cun cia hnuah he ram kin pon in tu ram thum hna, kin ti hna maw? Western ram te, Europe ram te, Australia ram te, cabang a khang te pawl cia kin khang dan le kin umhmun zirin cia kin khuaruat dan he a bang lo e. Cen khat le khat a ti hma kin piuh dun dan maw, kin ling dun dan khai a bang lo. Cia man cia, hemi man tam ngai kin karlak ah cia, minung ti hnak tu zeizei khai rinsan dun lo fangin tu na per ngai ngai hi a har ngai e na. Cia hang le, cia mi hi he, tunai kin sam hnak ngai in ruat ing, cia he general ai kin sam hnak maw? Cia pakhat, cia lo le tu kin kul le hna pakhat tu ram pua kin hleng fangin cia kin Zaniat u le naute cia a miphun in si dun lo in cia khua in si dun kin tam ngai e. Cia tu a pheh kul lo maw? Cami khua in kin feh hnak cia, Laitlang khua in kin feh hnak cia, USA lam ah khai tu seh, hmun dangdang ah cia tin kin cang fangin cia tam ngai. Kin Laitlang a khang lo te tu khua le khua karlak thu he ling ban lo hnak tam ngai um e. Keimah tu Kawlrawn ah ka li lam ah i khang hang tu na. Cia Laitlang ai um te pawl cia amate karlak ah, khuakhat le khuakhat karlak ah zei thu um tu rel ban lo ing maw? Thuanthu sau ngai lo nei khai ngai. Cia hang le ramdang kin hleng fangin khai hrekkhat te tu cia a Zaniat hi huap in dawngpui bawn lo le a khua in bawn teng bawn tu te khai lo um ve hang tu na. Cia tiang hang le Laitlang lam ai kin khuaruat dan, kin tlangleng dan maw? Kin ideology te, kin philosophy te pawl cia ramleng lam ah kin hleng fangin cia tam ngai cami in khai, tam ngai kin karlak ah harsan hnak ti fangin tu har i lo in cia communication gap maw, Mirang in tu kin karlak ah gap karlak thil lo um e kin karlak ah. Cia hang le cami he telin ruat ing. Cun cia hna thuk deuh kau deuh in kin ruat fangin tu kin Zaniat ram ah tun ah Zaniat tlang, Zaniat rampui huap in cia pawlkompui tun tian nei lo i sing kho. Kin nei lo hang le cia kin nei lo hnak in cia kin thu he a khat thil lo e. Cia he zeiman nei lo i ti hnak rel tu le kho tu thuanthu sau ngai um thei. Cia mi a tun tiang keimah khai zong ing. Cia Kin Zaniat history he tam ngai ruat pha um in ruat ing. Cia lakah kin thu sau deuh ni maw, Bawi Om? Poi lo maw ni? Aw. Cia he Sante hnakin cia kin Zaniat history maw, tluanthu kin ngansahtu te lakah Pa Sat Zam in a ngan hnak i siar fangin cia 1945 cia kum ah Japan ral he kin Kawlram Laitlang in a bo. Cia hnuah fangin cia Pu Hlur Hmung in Zaniat ram uk a vek sen in kin uk tiin ngan e. Cia 1945 hnuah fangin amah ngan hnak thotho ah 1958, 1958 maw, cia he Ne Win san i ti. Cia fangin tu Sarkal in um ti e. Cia, cami san kin hleng fangin cia Sarkal in um le kin Zaniat cia sakta le hlangta in khan dun zo i ti ngan e. Cia man cia ukchuh yi ah a coza ah sakta le hlangta he kin lo khan zo e cia lai ah. Cun i le khawh, Japan te kin hleng hlan ah, Japan te hlan ah Mirang te kin hleng ti nga sing he maw? 1943 cia khia lam ah British te pawl he kinmah Zaniat history officially kin record saktu kin cang le khat lam ah tu an ku le amah te tel lo sela kin history he zong kin har ngai tu bang i um e. Cia Mirang te pawl in record hnak te pawl kin sik fangin cia kin Zaniat rampui he ukchuh yi pakhat ah kin lo um lo ti hnak he hmuh thil e. Cia lo um lo le Lumbang lam te le Lumbang lam te le khat lam te pawl maw, sakta le hlangta ti tu maw? Tunai ah Zaniat pawl ah sak lam tu kon lam i hlang lam ti kin buai ang ta. Zet le vai maw? Cia North, South, East, West na, ziat le vai le sak le hlang kin buai liang ta. Cia, zei kha salai, amah te mangdan in sakta lam, hlangta lam tiin cia Lumbang lam te ukchuk yi cia lai pa British te um lai fangin cia ukchuk yi dang neu lo um zo e amah te neu in. Cia hlangta lam te pawl cia Zaniat, kinmah Zaniat upa ten, i hla le kinmah Zaniat uk ten lo uk lo le. Cia tiang in cia ukchuk yi he, ukchuk yi lam in kin Zaniat te pawl kin history sik fangin tam ngai lungrual hnak ah hmaikang hnak lo um khai i thei. Cun kin khuaruat dan te le kin social life te, kin political lam maw, he bang tian tam ngai kin effect um i tu i ti ruat hna nei ing. Cia ruat kul ngai in ruat ing. Zei kha salai, tunai san thar ei, khang thar, tun kin san ah kin kul hnak te lakah tu cia a nung ber ah a tlangpui in Zaniat mi tawk dun le kha tu nang tu kon khua i si ti Laitlang in pan de hang e na. Laitlang in pan de, kon khua ti a khua le khua fangin tu a rel tlang bai neu hang. Cia tiang i le hemi he rel hiam hnak tu kinmah Zaniat ti fangin a khua lek i lo maw, a hin lek i lo, hetin a Zaniat i rel ṭiau de, Zaniat ti hnak tu tribe pakhat i, English in tribe. Kin tu kin pawl ah tu miphun ti zel hang tu na. Miphun ti le cia Chin khai miphun pa, Zaniat khai miphun pa maw, cia hla le khaw, Chin vu mei miphun pui kin ti tu lala maw, cia bang te kha miphun pa. Cia tiang hang le, kinmah tribe, Zaniat tribe kin i hnak cia, a no ruat thiam in, a cami in kontin khangso nga sing, kontin hlawm dun nga sing i, kontin sik dun tu i sing, zei kin sam i, zei kin kul i ti ruat hnak in cia um le sing kho tu, cami he kin a chi khan maw, kin basic i se lai. Cia fangin kin Zaniat a miphun in kin khang, cia kin kul ti i hmu hnak i, simple neu kin rel tu fangin tu maw. Cia minung ti hnak tu, minung ti hnak tu cia kin khang dan a zir in, kum rei ngai lo um cia hnak he, kum tu i hna le, danglam kin kul tin ti suah lo ya, har ngai e. Cia hang le hemi, kin social le political lamei kin khuaruat dan le kin feh dan te pawl cia tam ngai nuam neu neu in thleng kin kul tin ruat ing. Cia in a pui le tuna ramdang kin hleng fang kin har hna pakhat le tu, kinmah Zanniat thu sawn in, kinmah Zanniat miphun kin i hnak, hemi tribe kin i hnak maw? Sawn in, konting kin khang tu i ti kin ruat li lai takah cia kin hiang ai, miphun pi te pawl, Mirang maw? Mirang te pawl cia rak ngai kin ne i le. Cia hang le. Cia hang le a kontian kin hleng tu ti hna tu ruat pha tam ngai um e. Kin san ah Zanniat mi he kin khang phawk ni maw? Kin san hnua maw? Next generation maw? Kin he, first generation kin cang na tu, second generation fang in tu ramdang ai um te pawl tu kin a Zanniat kin i hna a tribe zawng in khang tu hnak tu a ruat pha tam ngai um in ruat ding. Ei ha. Cia. Ei ha. Cia. Zanniat miphun khangso tu, Zanniat miphun khangso tu, te pawl, zayang te pawl he a thupui kin bawn tu hnak tin na ruat hnak zayang te he a pakhat, pahnih, pathum tiah nambat, dah felfo tha in rel pha pa zei nei pa si? Project lam in reltu le khotu tam ngai um thei. Cun project lo pawl maw? Movement in le project he hmun hnih in khan kin kul e. Kin movement e zei, Zanniat mi in kin feh tu hna movement e zei i. Cun, project kin ti fang in tu tlangpui development lam maw? Cia development ah zei kin kul? Tin cia ruat fang in kin kul veve. Cia bang te lakah sam sawn in ruat ing. Project tu a nei te pawl in mah khua ṭen ah kin dai hnak bawn thil siau. Cia tu maw? In a pui le tun ah kin kul hnak tu kin Zanniat movement cia kin sam hang e. Kin Zanniat mi in cia political, nainganyi ah, nainganyi ti fang in a zei bang nainganyi maw? A cozah lam nainganyi maw? I lo le hemi a miphun nainganyi maw? Maw? Hemi nainganyi ah zei bang lamkhung feh nga sing ti hnak tu nia Zanniat te kin lampui kin pai ngai in ruat ing. Cia hang le kin kul hnak te lakah general ngai i ruat hnak tu miphun kin pai tu lo in he thupui pakhat i ruat ing. Kin pai tu lo in zei kin kul kin ti fang in kinmah ta in miphun puipui te pawl khai tun hlan ah lo um awng e. Tun san ah a pai siau hang. Kin Kawlram ah sik le sing kho Pyu maw, Pyu yin ci mu siangpahrang te rin nei i kho. A pai siau, Kawl ah cang siau. Cia Zanniat te tang, Zanniat punhmang te, Zanniat ram nei te he tribe i rel fang in matua rel hnak a tribe i hna cia, zei bang te huap i ti hna cia. Tem no rel i hiam. Kin he tribe kin i hna pakhat tu mi thawn kin bang lo hnak pon a ce in nei. Maw? Cun ram ti hna ancestral land. Maw? Land nei i sing, land nei i sing. Cun kinmah miphun le dan maw he sakhua lam ti nga sing maw, maw? Religion lam khai selai, tradition, culture kin tha Mirang pon hi maw? Miphun le dan le dun te pawl nei i sing. Cun hlanlai pah kin Zanniat pupa te pawl ai uk dun hnak no lo nei ve e. Cia hemi pali kin nei hnak he tribe pitling kin i hnak he. A cami cia tribe pitling kin i hnak he pali cia phangai in khawl ben le sing kho tu Kanan na hleng in khai, Mirang ram ah khai um tu seh, Kawlram ah khai um tu seh, Laitlang khai um tu seh, maw? Cia he a poimawh ngai in ruat ding. Cun, naingan yi lam in kin rel fang in tu kin kul hnak tu, keimah he matua kin rel li hnak khua le khua naingan yi te pawl, cun tunai sakta le hlangta naingan yi te pawl maw? Hemi te pawl cia rem kin kul in ruat ding. Cami kin rem hlan song hmuah tu kin hnok liang lo tu i ti ruat ding. Cia kin thu pe a sing maw? Ciaman, matua kin rel bangin Zaniat ram, Zaniat hemi kin tribe huap ai policy nei ngai in kong hoi dun hnak kin kul e. Cia number one kin kul. Cami hniai kin kul hnak te lakah tunai khua le khua ti ai, ai hla le sakta le hlangta ti bang ai, tunia tian ai kin karlak a um hnak te pawl cia rem kin kul tin hmu ing. Cami kin rem ben lo le kho tu tam ngai khangso hnak ah khat le khat hmaikang hnak um thei. Cun a duk dun kul, a hlum dun kul bang kin um ṭiau tu le cia he a pha lo ngai tin ruat ing. Cun khangso hnak ai kin kul hnak te lakah tu tuna Kawlram naingan yi in rel le sing kho tu a cozah lam in rel pha tam ngai um e. Party lam ah, naingan yi party ah keimah Zaniat mi maw, ram le miphun ittu, mithiam, miphun dang te lakah ralpha ngai in thu rel bentu, thu keng bentu maw, party lam ah kin kul. Cun cia tu mipui ten hril tu hnak i kho. Lo in, cun pakhat le tu a cozah office ah keimah Zaniat te mithiam to kul. Sante hnak in political party ah MP pha ngai nei ta ang sing lai. Na pui le amah a bawm bentu tu te a office a fe, he office a cumi pertu, cia a project te pawl a bawn sa tu tu te, a awh tu tu, file awh tu tu te, tingah sing hemi project awh tu te, cozah office te a poimawh ngai e. Cia bang office na per te pawl tu, he pa he office na per tu tu kin dah i ti mipui ten vote in ril thil hnak i lo e maw? Cia bang ah Zaniat mi pa zei tel pa sing. Cia poimawh ngai e. Cia ma matuai rel bangin naingan yi party ah Zaniat mi dinhmun nei kin kul. A cozah lam ah office na per ben Zaniat mi tam ngai nei kin kul. Cun NGO Zaniat mi in fumfe ngai in tam ngai nei kin kul. NGO ti hnak tu pakhat lek thil lo e. Cia hang le NGO lam ah development lam ah pertu maw, tuna agriculture lam ah, forestry lam ah, horticulture lam ah, farming maw, farming lam ah, NGO tu nia te na, he tu keimah Zaniat ti te NGO i, ti rori in kong hoi hnak a rel pha har ngai tu nia tian in. Mite din hnak NGO hni ah a per liang lo kin tam sawn e. Cia hang le, keimah Zaniat, keimah Laitlang ah, Zaniat ram ah, Laitlang ah, Zaniat pa in aw ai, project suai ai, tawrel bentu NGO. Cia bang pertu maw, ti bentu, cia bang NGO tam ngai nei kin kul. Cun pakhat le tu, Zaniat in kin kul hnak tu, hemi naingan yi ti selai, advocacy le lobby ti hnak lam maw. Cia bang lam in na pertu kin kul ngai. Cia ten, cia bang lam in na pertu te tu zei kin kul ti fangin thuṭhim hnak ah kin miphun le ram in cia a cozah le kinmah karlak ah kin a khuin yi zei um i ti bang te. I hlah le kho kin leilung kin ram dinhmun ah cia bang um i Zei kin sungsung hnak maw? Zei kin sam, kin kul. Cun hemi kin thuhla he aisu hnenah keng tu, aisu kin rel sa tu seh, ti bang ei, cabang lam na per tu lobby lam thiam pawl, advocacy lam thiam pawl nei ngan si kin kul ngai, cabang activist kin kul ngai. Te pawl, GSCF te kin din sa le na. He tu a khang ganda pakhat i le. Maw tu i rel hnak te hmuah hmuah cia kin sam ngai e, cabang he. Cun a dang le tu private lam in tu company te khai sukha bawn thil sio. Company ngaw pui pui kima zan mi te company tam, tam ngai ding thil pa. Nei ngan zi rot li lo in maw. Te um sala cia zan mi keimah zan ram a khai khang ngai kho. Cun hming khai nei ngai kho. Cia development tam ngai bawn thil pa company in. Cia man, cabang te hmuah hmuah kin kul siau tin ruat ing. He pakhat le kin kul ti tu thil lo i. Khang so hnak hnak tu. Cia, an hok khum lam ah, thlenga sung kho. A zanen miphun le, a zanen mi, a huappui in khang kin so tu ai, na kin per fang in he a thupui ti ai na ruat hnak te he, zayang te he, na he tin, pawn fang in he ti fang in he, khang kin so chak tu ai a pha, kin feh dan he a pha tu a mawi tu ti na hmuh hnak, pahnih khat maw, pathum pali nga maw, hnawta ber hnawkhum hnak kin rel tu le. Aw. Aw, Zaniat pawlkom pui kon ding khang kin so thil ni tin maw? I Zaniat miphun pui in kin khang so tu hnak kin he kon ti bang in, na per fang in, khang kin so tu, khang kin so chak tu ti hnak he, a thupui ai na ruat hnak te pawl he, a zayang te he thupui tin dah pa si. Hemi Zaniat miphun pui tu mi tuai kin i zawn hna, kin telkom hna ang pan cia. Miphun pui ca tu, miphun pui pawlkom a per ve kin kul i ti i sing le mi tuai kin thudai tu. Caman cia, hemi miphun pui a pawlkom a na kin per tlang thil tu hnak tu Mirang te a communication ti le hnak tu pui ngai i. Caman cia he Facebook te khai pe zom tu hnak ngai le hmang thiam kin kul i. Caman cia, pawl na si kho, communication kin phafang cia, rinsan duh tu i sing le. Cia, pui per, rinsan duh, dun ling, dun nel, dun fang in cia. Ki sumsaw te khai, kin naih te khai, suah siang tu i sing le. Cia man cia, hemi communication pe zom dun hnak he, thupui ber lep lo i, cia mi communication chak ruai i le sing kho, kin pha tu i. Thla nai Zaniat misin. Zaniat misin. Tai si maw cia mi kai he. Bawi Cin Thang Hau ha hnakin Doctor Pat Thawng Hai a kawi tengah bawn awng i si ai ke ta lai ah. Communication pha lo i. Ma cia kin pu se. Kon san tu Facebook te kai he kin pha cek so hang. Zaniat miphun te kin a mang thok ngawn i lai na pui kal sing kho kin pha cek so hang i le. Zawl dun e zai e ti, pawlkom lam ah tangka i dun pek e ti khai. Um tu lo i hang ti tua ding. Caman cia, pawlkom neu in na pek thiam in, communication pe zom dun hnak, thu le hla pe zom dun hnak, um zom dun hnak, bylaw na neu constitution pe pha am am nei tu hang i sing le. Khat le khat pe zom dun a sing kho, rinsan dun in, it dun in, nel dun in, sumsaw te kha bur tlang in, am am in, sing kho, khat i,